Oke, ini sudah saya bongkar dan sudah saya pasangin isolator ya. Sekarang mau digulung, mulai digulung ya. Kita pasang dulu. Untuk starting ini ada tiga roll ya. Yang pertama di sini sama di sini, kedua di sini sama di sini, dan ketiga di sini sama di sini ya. Ya. Jadi untuk awal roll pertama itu tidak ada jarak ya. Ini langsung digulung ke inti besi yang ini. Oke, kita gulung dulu. Oke. Jadi untuk pull pertama itu ada 3 roll ya. Di sini 1, ini roll kedua, ini roll ketiga. Nanti kita akan lanjut ke pull berikutnya ya, sebelahnya sini. Oke, kita lanjut untuk memasangnya. Oke, ini sudah 3 pull saya pasang ya. Tinggal 1 lagi. Dalam 1 pullnya sama ya, ada 3 lingkaran ini. 1 2 3. 1 2 3 ya. Ini juga sama 3 lingkar nih, 3 lingkar di sini juga 3 lingkar. Dan arahnya itu sama ya, sama seperti biasanya ya. Ini CCW, ini CW, CCW, CW, di sini juga CCW nanti ya. Oke, yuk kita lanjut lagi. Yap, ini 4 pull sudah selesai untuk bagian running ya. Sekarang kita akan lanjut pada bagian starting yang akan kita mulai dari sini ya, seperti ini. Ada 4 pull juga. Dan kawatnya lebih kecil untuk bagian starting ya. Nanti informasi kawat akan saya informasikan di belakang ya, dan jumlah lilitan. Oke,
Ayo kita lanjut untuk pemasangan starting ya. Ya, ini bagian starting sudah saya pasang ya. Ada 2 pul yang sudah terpasang ya. Arah lilitannya sama ya. Untuk awalnya CW, yang pul kedua CCW, begitu juga seterusnya ya. Untuk starting ini ada 2 lingkar saja, lingkaran kecil dan lingkaran yang lebih besar ya. Itu bedanya dengan yang bagian running ya. Oke, kita lanjut. Akan saya selesaikan dulu nanti sampai bagian pengikatan ya. Kita lanjut. Oke bro, ini sudah jadi ya. Tinggal kita coba saja. Ini sudah saya konekkan ke stop kontak ya. Jadi kita coba saja. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sekarang coba. Oke. Untuk sambungan kita akan bahas sambungannya atau rangkaiannya ya. Oke, di sini sudah saya siapkan catatan ya. Untuk sambungannya di sini saya menggunakan kapasitor starting ya. Yang ini AC 20 volt ya. Dan untuk yang ini lilitan running ya, koneknya ke centrifugal switch, dan yang satunya konek ke kapasitor ya. Dari lilitan bantu ini, lilitan startnya masuk ke kapasitor satu, dan satunya masuk ke centrifugal switch-nya. Seperti itu penyambungannya. Ini motor ya. Untuk lilitan running ini menggunakan kawat ukuran 08. Pada gulungan kecil itu sebanyak 20, dan gulungan kedua itu 50 lilitan, dan untuk gulungan yang paling besar itu lilitannya 70 lilitan ya, 75 lilitan. Dan untuk startingnya menggunakan kawat ukuran 050 ya, yang ini 080 ya. Dan ini digulung sebanyak bagian roll kecilnya itu sebanyak 50, dan untuk roll besarnya sebanyak 90 atau 100 juga boleh ya. Yang penting lubangnya muat seperti itu. Dan penyambungannya ya seperti ini. Jika menggunakan satu kapasitor ya seperti ini. Jadi kapasitor starting seperti ini. Jadi kalau misalnya menggunakan 2 kapasitor, ini bisa menjadi kapasitor runningnya.
Jadi kita di sini bisa ditambah kapasitor di sini ya, untuk kapasitor startingnya yang akan diputus sama centrifugal fluid ketika sudah putaran mencapai 75% seperti itu. Tapi karena ini menggunakan satu kapasitor, jadi sambungannya seperti ini saja ya. Dan ini datanya saya ambil dari originalnya ya. Originalnya ini merek Wipro ya. Iya, merek Wipro, single fase. Setengah HP ya. Jadi ini merek Wipro setengah HP single fase ya. Oke bro, sampai di sini saja jumpa kita. Semoga bermanfaat dan semoga dapat dipahami. Kita akan jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.